Mwancho murigereria ekero tugotaria imerero bya Gusii ni gotaria erinde rinya ariko bagukwemanya igoro y'Oboremi nobonda. Oboremi nobonda no mworo buri ogokira butambiri tukolia Jumatatu chinsebere cyamagoroba asitogotara abaremi ao twabamanyana wesomya mange igoro y'Oboremi ao asitukolia no gotwikira sensa moyo tamba iyirime yebunge nyari bali chache e county ya Kisii asa na muzado murimi yomo ogiyokora Oboremi bw'ekyukamba. Asa mokane gego mwancho muri no roche ekyukamba tali omungu korene nigechereto omungu ase kwa makwae na be kwa ebwatali sosa gutira konde kwa magutira nande bo yaro sokia amatunda ali bunaya ni gare mochoro korene ne litunda ligokonya somobere ekere gocha asensemo ya health benefits to wate oyo moito oriogo somi igore ya mangana yobo chenu evalino sero ngochara ko batebya ekera ko rumuro buri ngo charo bateinga obo chenu nigo bokore tunaya naya na nchekora sekura sesemo yande n'Oboremi n'abatebya nga Oboremi nobonda igase tukula yetu turasanga monere na ncho kore turumuro buri yobo tambiri ngongoro kwa Mildred Momanyi kora tuwate semetando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital hasensema ya YouTube Ndizi TV News na bana wotumira SMS wetire na biji irase screen ya ogabu tutaragendera tambe tumuri tebya ereningo na ndige ngaitolimbia mono sana Dismas kuri turagendera tambe kura batebya bali mbaito aheningo na ndotebya ngaitole na ndo bwigo tutebinga guchaka bene usimeke cucumber ningi kaganiri mbia mona asingi yori tukeri gontarira iga ise kinyoro gito giotamba marieta Dismas Nyamira Mironga sub location ero tamba location Masongo Kiogoro division yari bari chache Kisii county mbia mona asingi yo kombori usogontarira se umubondo one na gocha kurigerera ibunango koro Oboremi rero nintundende na ari mwaikira mbia mona sana ritagani kabisa igoro yo guchaka kurema ekyukamba igo kurema umugondo obebia yorosi kabisa yo prepare karo kwayo gukiri kabisa kwayo samusiro obere bya kabisa ogore chindetere cy'ekyukamba kuringana ne chikambani ao chiro ndubwate chikambani munabona Gravatoni chikambani cha East Africa Nero Royal Nero chini chikambani chikorosi chindetere cyo cha ekyukamba Ase chindere cyaye korera tsera umwacho muriganya ko bagakumenya nga bonte tero ubona kibokora inga buna kiri cyo mongo ose kiri kinena ke ose kiri kingake kuri abahera sera ndetera cy'ekyukamba chiko bakinyererake cyo bakiri tai nabo ko kagana umungu atatigabire binyerere kero kwagurire nabo bigwekaine nande kero kubira mugondo nigo gusumeka kawaida buno umungu uko beka ibere kirege tukora kero gwakire bikamago ugusumeka ibere kirege tukora utaraikira so gusumeka ratebya ngo bono kwariganiriro bakera kali umuchakano gotebigoro yo kwariganiriro lidiganiri ndirieli no simekero cyali akweta asense mutubata marabali to kuruka ngike nanti usigata kire ko bamarabaya ita mabaliria maya igalom soil kuratebya ngo oikosimeka selira baligi yabuna lira balitobu rom soil asingencho erite bikyukamba getageta sagiya na likera amebiya egera nayo muno umuremi egokonye asingencho yokonya elindo nyore chibese kuroji gokonya igolira bagoikari belitobu nandekero kuri prepare goikore mebiya kabisa onyata kakare sabwaga ne ikobokiwa na bokobokia elinde umanya ko abe tayari umayuchaka gokomera kyukamba aso gochaka gokomera kyukamba kwa tebingo kubeka andake chindetere ibere asege tukoleke ngo bekoro boyo na no kubeka boyo type kiyo boyo gutumeka na ndo nabo gotora okura tura ni maigake otoerera so bwene okusaso boyime guchime tomanya ngekyukamba yengora bekwera senasali go direct mugondo according to me muna narakere miri yake menge jetina nango kebeka nasali ngo kebeka mugondo direct lakini yo kuya watana korokungu watana kere osogotoka kwa bekire byagure bitatu gusebine na ndo kanyora sige kama onkero anyorege kobugete igo nabo kuya na kurwororo ribire bike marago bachiza cya marago bagwake yana marabari buya wakebeke getukora kaboge ko gendra kwa makawaida buna keriga korata kuna keriga simikiro bono ga kwate ayankwanya kubeka senasali kole timedu sino bwatu umanya kebo kumanya nganku bekwera senasali wastel kubeko lakini the best asake kora gego kora VIP igo kukebeka direct asenge injo karo kukebeke nasali ngo chikere kuna kwegonya karo biko ichikuna kubwata none karo kweguna eresa igetagete karo gukeya na marabaria wakira gwagesimeka geko gerakire ani ke onkeri konyora gya kongiri kwende ya steam oikokeye biyokebeke na turi ko kiatana na boyo oikokebeke ke bwato mayo kibekero boyo round torkia bwati
na sense mo gwateba nganku bekirwero obuyo koratebia ngo gose tote yose obuyo onyo gosimekera mboyo kyo gosimekera igo chiwasimekera obuyo bwechingoko gose nobuyo bweduka obutuma ete gosimekera kwa kawaida wa DAP igabo na bekubwatia nya kubwata obuyo bwechingoko nabo gutumeka gosimekere gose onye gutubwati gukogora DAP gosimekere kawaida karo wasimekere DAP kiemere nabo gekutwara chinguru kawaida kiame kawaida no buyo bwechingoko nabo bagokora the same goika buome nabo robuna nkora eresa butambe buome boike obosiba bibuna libu nandonye kunyarekana gutwara libu obekirani egerere chikoita chinyongora njire chigo cha subuyo buri bwechingoko mchichiko kobutore kobibutore meri diriko bikomera na sense mo buna gwatebiri koratebia ngo ekere to guchigento ngo spacing omwancho murigereria nekero gusimeke kemeleka mo gocha sekende osekuruyera inyende gocha seyende koratebia ngo nakikega ne iri gusimeko kera ndo chimuno simekete iga sele ni chaoni gochire very straight anda mabaga nari kuru exeke mo gocha sekende koratweresa rango isi space goikosimeke efutie yemo koruga gocha efutie yemo nenus asora nyare gwita ne pump ekero guchiguciarire yogo igo nege kama gochi kama okende efutie iganye gukunyara kubwata mugondo monene asinje bono tukutwara migondo emeke okonyora ngusimi koibera chimesamenti nabeka efutie monene usura kingeta kere kobe kwa serigari chibuti ibere bono nakekora nkobeka igasingichie mugondo konyorere emeke koratebia ngo ekero emiti nyerenga ikoira gusanda kemiaka ikoira kyame gochaka korokani gosikobe kebisicha iye koreka ngango chigo chaka kire kubeka amatunda nande gatiga bunyuma getara chikoika ase ukobeka bisicha mbule ndikibuli okora bwa botambe kwane kyanguna ekemalie kengwa makerebuya kebwate chinguru nande ndege chokwa amatunda maya buna kemeligi kiukamba goikobe gokeburugera mapema arafu onye gokorora kianitiri obuyo okementere obuyo bwa top karo wabekire gokorenda sana kire kebwato moyo moke obuyo buri boso gogekunage kubutoka kiuma igo goikobekire distance egere milioke koreki echikungusa igo tori gochigotore kubekera ange igokora kuminga no muntu chieto mugonda akarete baraka bekera obuyo buri bwate samu asi nake kogera okubekera are egere tbokoreki mbochi kugia affect karo yakome yani rigo karo guchi gokera maraba igo emiti nyerenga yekoira mpaka kikira asogosicha gekoira mutinyi yo mone nusuga yansire gosicha korwa bukia gendera yo kabere go gosicha kenda to gosicha na kubike matunda karo gya kodre mitinyi tato wansa gotubune koro cengendera ta gotubono gya kodre mitinyi tato iga sogo tuko kurwase totebe buna bona stoteni nawe no yomo ase twarusie kembwato mwancho muri no kiro chibunangi watuko bakakwa no gaiga enere ekiukamba bune koroka na igo iga nigo twanye tukuruga iga bene asomore minwanye tukuruga iga unabona somo toyo iga wature igo buno gutulimo ya gwakorane na kero kyogo senkonya gusicha kenandi kiachinga kiende kwenda ngogendera kere gusicha gekora mbiruro chibigenda takubeka guchiguro yekubwate buno ro sereti na kero kingeta getoburendi sana ekenga buna chinyanya tori go chigusumeke kiukamba okerari nse buna risosa goikoke beteremete elinde ogendera gugesibera buna chinyanya elinde kegendera gutira guchiguro na rige gusicha na matunda ena yakoba are straight na ndakonyora ari green bale mi bagori bari to koira mbatageti kiukamba kerikere nsanda kebwate yeros ko konyora gerari tense gichikia ya tuara ubura bugete kurwa sensemo no rigiri kiukamba kibuna kerekere uniform kere kiukamba kere kiya no nekero koire market no na bago kegora bago kianja singenje yobuya bwaye neke tukurigiririga buna bona iga kiukamba gekere mugondo gaiga ntorocenga ebintu mbiri biri kugania ilikuwa neke buniki kambe kengo kwa makere biya kitabwati stress endonsi keno neke mali ngutwara kire stress buna bono iga korate yumwancho muri lya yakobaga kumanya kero gusimeke kiukamba nkiyaga ne iri gutwara nkina akarota kero gusimeke kiukamba oikabu omanyange kiukamba gutwara ure mete akaro gege kire stage 1 month ochaga gukebetera ngeji gotoka inike ngeji goraranse oso gukebetera gora gugisibera kogendera buna na eresire gocha paka geikere igoro stiro nya sara to buna boge kotira na boge gugwetani nande kegenda igoro gwetani muneke kereiga ye kubwate ne lira bandere rigiya igo mone bintu bwena te gutwara ekarota getosumeke kiukamba oiko otware riogo otwara obuyo bwo gusumekera no bwo top otware chintetere chi kiukamba gekugera kigo chigusumeka amo nemete amagoma arorende no rochiri matoke ntubwate usiga matoke naro
na aro tugutumeka gusibera nemete na bokwaruri no nemekabiri orete muniga mtongerete kiukambe yo goikotware yani kiukamba goikagesi rigo goikotware binte byonse ne pamp egakore pamp rero gutumeka gusiarire kiukambe kino yo gosimeka tatebe kiukamba na benga gosimeka muna litunda passion fruit litindogoro goikotware kera byonse ngusibirubire byonse mbitaite bisiberu na byonse go bikwa mo chiguru kera tetakirie era lensi kera go chikorwara marwere na labda obo chabu na ntugusigege mbule gutu nande mbule ndikibuli okora bwa botambe asama tukaya matangani yo mutinyo mutangani ubule ndi goikonya gukerigereria onye indi kesi mbule gutu nyinge ocho waro simetaro guke bombera maraba egera mache kera gocha takona kuirerira bali ndi gechigutengenka ngechikokora uya mugondo Bono kwa ru enga kiyo marakera ngusiarubira amache gustali rasma morakera nabo gusiarira amache ekero ya bugati onye tubugati na beko na mono se itogango twara turi effect mona kero konya ora morakera ochire ase megonde itese ginjera openiteri mangana ntubugati green house mondo bwate green house nere tageta amache kirenga kieko garo turuchi okere mari ko konya ora amache amburage ko bekerwe pipe njiro chiko be kuchiabe kubona ekeiga ngeteri rice matuko mango konya toko ni tugo gisiarira amache ekora nturi kitabe kundasari unless ekero rero chingango chigoetera kere kero kwara kugiatanana igo kurigie goto usama goma kero kugiatana kwa bekera amache magoma ari kwa tubere igoro nini were mwasuri guchigochore strong tugisamba ego ikera chinsa chia marogoba nyo kwa giatanete marogoba mambi uko bitoreta magoma tube igoro chinsa chia marogoba ochorusia magoma ari bono matekia ya tingiri nando bekera amache basi bono kegentre kop Igo ungati obulindi bulibuga nerio mwancho muligeria ase amatuka matangani ye kemalie keiga nande ntochugo tigatora ndasoma tukakego ntuchukwanda sensema ya kabere hasto kuchukwanda kuimanya mangi gase tukule tokanda tukwana igoro ye kiukamba mwancho mulele kiukamba ni igo kenga buna mosio mungo kolende igo kere mochoro nandi igo kere fragile and totabe igo kere soft mono nkiga nerio bulindi boisaini elio gechikoliegwa kere kigo koliegwa nito chikotabu no mulimito naki yekoliegwa oganda to bwatia asomoro bule mino bonda uyogo chira botambili tukole chimatatu chinsebere chama baroba tubwaja semetando yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense ya YouTube Ndizi TV News nabana utomera SMS wetrase na mbeyera screen ya ogabu wego tobasa kweba gotobwatia asemetando yitu ya website na www.ndizitv.net na wego mbwatia semetando ya Facebook na Mildred Mumanyi ile to semie na kwemanya mange yotona nasoma tumakakigo ngwira na tuli omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Nore meire nechibesa choko gendereria na gukinia obonchorere bwao Musoni Microfinance ni gotoro asengencho yao Goru atore chilon choko gendereria meroberio ao yo bonchoreria buna kugora chilori na boigo tractor choko kora obonchoreria ase chiskuru chiabanto nyene chirigetie kwegendereria gose kugora chibas chiskuru boigon koru atore chilon ase Oboremi na bonchoreria ao Ngoro kukare ngoche Musoni yankonyire binte binge konyorande chibesa kurororo nagurire ng'ombe yani ndagira nagure obotu nabeke ebimeri ebi sukuma spinach nabogorie ebituma nabeke tinga yane nanyakoni bono gwati baisia na biashara bami ninju Musoni mobogori chibesa mokorere biashara tiga guikaransa isiko ne chibesa chire Musoni wane tokuba arigania ase Musoni Microfinance ande bwese ogane chibesa chokore biashara use biashara bia nirense na bagucha Musoni tomokonye go boost e biashara biaye Nigo torime omochiobo songo asama gacha umoja egoro bentanga ni mbarabare ne benki ya cooperative Usasa mange tonyoro wetera se namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo ibere Musoni Microfinance ya masa Ndizi TV
Obwansu bw'omugusi. Omwancho murigerere nanda sensemu ya kabiri toiranire imiyo morobole Oboremi nobonda oyo wochera botambire tukolia Jumatatu chinsabire cyamagoroba asogotara na gusanga n'abaremi ari kwemanya igoro y'Oboremi nande bura turabagendereri guchibosyo gaiga ekegera Oboremi na obwabeire bokotwa chibesa echichigo toregendereria asamagi maito ekegera buna basaya bange mosikolgeria ngaga sinchiyo buna mondo chikobogo kwane gaiga nigo mbwate ekemerie korukunga ekyokamba mwacho murigereria nekemeli yekwama kera se family bune yo mugo kereke kwa ma ke bwateli sosa buno mugo ko nezo chikoma yanga liso selingo liye gurire ko nekemeli ke nigo gekuriye gwana nengo konyekere asomo bero mwanya bantu kati ebintu binde vinge no ko Omoremi chibesa ayonso chikonyamanya ere na kie yakomokonya ko ne kora tubwatia asemitano ite ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bago tomera SMS wetera sena mbeyo era sa screen ya ogabu woga tobasikwe bago tubwatia asemitano ite ya website buna www.ndizitv.net iko bono mwacho murigereria twasoire asensemo ya kabiri Omoremi tukora tebia ngo buna bono toragega asensemo ye cucumber no Omoremi ole bwebimeri ao kore kora tebia ngo asekemeri ke cucumber mbobe kibororo obobe mbororo bwi cucumber kekerota manyiti gukeroseri na gukerenda na boge gugusamba chibesa chiao chisire kiri gwatumegete onye tubwate utonyora chibesa chia mariogo ukerende biya gusogetige kebense onye libaga guseme ipiri yakoborire yogo keroseri no roje ngeroseri tiyo igorende nare kwirimisa abantu baminto mbale bakwiranga ni lazima omuntu ogende uri kwemiremo obisi egende umanya komenya kindi gyonsikiriyo gukora buno Oboremi igotegete umanye ubuya bwaye na indi nikikera agokonye buna ayo Omoremi buna bone cucumber ke ngokonya kere buna bone gakonya na atorire na irire na oniri yankonyire chibese chiansukiria ase ubugimo butogenderete igo bono buna bubuya bwa cucumber na bamura baminto barokonyora na basaye na bakonyora baikaransite batabuga timirimo bagokora andake abakuba kuburia mawaida lakini bono na yabeire raisi yesinginjo banyorire raisi kubasomya free ntariko baburi kende wetera asereti ide ya Ndizi TV igo tigabanyore benefits kurwororo na barabwo bekonye asama tukari agocha eko bero mu botogenderete na lero bokukia mambira bara toke eriugiriria ne mbari gocha konyora ngosomia no mwaonero rasomi oyo nyorera mawaite wetera eredi ya Ndizi TV nani tena kubolia ase kerna ro cucumber nigo ya kwa makiatu aliso sabona natebya balime baito iskogali kora tebya ngo buna bono ro chikoba ko gage ne lisosa lirie cucumber tandiro ke lisosa kera ndibwata amato nyene nkulie gwale kera ngeli sosa na sabo iranya ligo sabo kabune lisosa je kuringana muna ndateba asenje tinana ko ya test ko yalia but ayopunga bakali weko gara anye cucumber to kulie kwende yaye onye nengara kinende tindake testing chomonyene lakini ndege ntonkoli na amatunda matunda yana rongo kustua na alia ankonya na onia igobona agokonya kurunka paka ekaronko yeira guchiko yawe asogo tukwae kera ngwatebinga buna bone give ni mitinye toto bwate gwachakire gutu asogo tukwae chira ondire ngo gutwa kimanya kwa yara pibono kebenga kiagotiri nande asokwa makwae totebe gwachakire gutu guchagire mitinye toto nkarenga ichi unakie duration na matukarenga okia kwamenya kwa gutukundi iyo nkoira matuka 5 namanya gutwa uke amatu 5 days kuna bono gana agetu na agitumuye gwikeria na nde bono ngocha kugetwa nde gwikie na twete Jumatatu na nde bono nabonda asuku gitu Saturday wiki ire maye gukeira gukyo igoto tebe amatuka 5 arafu keme ko ire matukarenga kiago tapibono ngakierira matunda kubugati muna lira babuna lire muyabu yegekwira ekaro gwachakire gokegesa yegekwira mutinye yo monenu so gekwera bwangu ngeri kwira matuko bang duration ya ire karo giansiri gwansire gotora iga gotora within 1 month kwanyora kyarire lakini ndege ko bugati kibesire igora sengenjo kuringana buno gokerigere nabo kwanyora kwaire kwanyora singi 200 kwaire kwa rosi bune kuringana buna era bugati buna kengana ikora bora bugurie guni abora abuguriri esaisi buno uratake kubugurira sengenje no mugondo kubwati buno simige tangana na karokende aboge kubwati go gyagera kwanda gyagoko eriko nyoroko gesa kure iguru gusoko gesa kure okwa bwangu nguserura mario gali yo komenta cucumber chiga maybe chisi cyo bwangu chia meke cucumber nene gose ai turu gutumika mario kora tebyango
tinyangi tugutumika mariogo ekekore cucumber ke tumanta bange twangi tugukiri fresh igo tinyangi tugutumika mariogo mono ari ago kementa maybe goseke bote bwangu nche ngutiga kiama natural kururiraba kiamera ubwo iburirwo kana bekerete yakogere cucumber ke ngukiri ore fresh kango kiri fresh igo ngetegeti onya kubika mangana ndi chipusta kiangu nchira bongo getigana na gisimegete kiama igo ase nginyora ncho manyene ngukiri ande taliba customer chuka nkone asensemo ya marwaire nkagirite gabwate biru ya sana twachitubika mariogo jokubikinia kegera nko narure ngo chali ore oyo gochikoria consumer ngo chali ari umwencho murigere go koigure kero gutara Dismas emeri bia etanchite kubika mariogo mange kiagera nga nago chali tia yo gutumika ekemeri ekeiga kone Dismas kora tebiango ase kemeri ekeiga marwire kige gutwara nandonya karoro na aliyo manyete na batara malieke na bakonya nonya matikera no muri mwikobe prepared asa marwira ina kyokonya zui yana kyokochugo okonya prevent osoko yatanga cucumber nkeri gutwara marwire mange tate gutwara enga kiyo bukendu buna bone mbura ya tu mutinyo yo kane mono ogeta geteri ogori obukendu gakogara ngo kakere kyaruka matu onye tusiarire tiri ogori obukendu akisinginjia embure kobe nyinge gweka gusiarire riogori obukendu ritomi alabo riogori munabone karo kere gonyo gutagete nkebo chorura karo kinkose gesukire na makonde kawaida bagekuriyo gubune nyanya gutumeke match gusikarate so na karo kingetagete oborendi bwa igoro tarigentora agenda usaigo beke erinde okoreke okochike chiko koreta matokeo gusa igo goikorende egere ngese gokoreki ngese gochigusare gotigo gekoregwa igo bona ayo manyene gya gusambira okonyora bigo so bya gunda gwetera ekero tubutabwati uburendi obuye ekero gekugunda bune nyanya kawaita matukae ukere chiro na ekero tari gugesiariri ogo mugondo none so koirero rio eko customer yao igo kokera na gwakera iga mambe matukabera tutukia mugundira tari gochigokugori bono anya tukirende tubye mugondo Gottewe asobolendu lyokora igokugure ekemerike nigo gekorendu mono bune nyanya kere nyanya nero metete tamariogo etetonya rende mugasono cyo munge mbura ni twe nyinge goikakia ba affected na bantu sikuriria ase amatuka bwango iga embura negendrete mwacho muri gotwa ase orogongo rwitwa Gusii uno kuriria mbura nigo yabeire nyinge asa amatuka bwango iga ndige korenganwa bune mbura yakere gotu amagena ngotwere na magena na bago kwako akoreta sara asumugondo mugima buna bono gatia balimi abange nandite gamba ipola balimi abange ba na bire ngutala nigo bakare kontebya buna nigo banyora sare nene kurwa assembly bali basimete ibimeri buna spinach emeri ebinge embura nigo yatua ekanyara kubage osali emeri mugondo pole sana somulimi ni mate asara mokonyora ni I feel your pain bagoteba ni mate buna moigwete kuri na bateire pole sana nyasaye nero kurwa na nero koira totebenga nero kwa gusesenia gwendagireyo kondiga kwa magena gagutu naro mwakere mbya muno ebolinki gosekiagera obira aina ronda gutiere obuna oboseme bwalero konda somulimi tukorate byango ase cucumber nega netia magena yembura kende nkeri kigane tumagena mbura ese cucumber na karo kiringe kinga kende gionse kuna giya kwa magena na karo kiyo giekugunda giasa giya gusamba igo magena ase gutu buna bono kiamireiga otukonya turagetora na bari kunyareka no nyonyo toraoni oipi gekogera karo kigo kiri kiororo muno una magena ria gutwoga giaka kiabochoka buna kiabochoka kiagunda gokenga chinyanya njira teiyo kirago konye kero anda kumugosoka no yuchire gekogera uri tukoiro kumugosoka no kumuremi gata gete at least ka bekire gento anyorera kinemero bire nyasaye nero buna gweko atikire gukwana ondi teiyo koye manya bune yakoba ekora mwaso buno yogocha embura bune gutu nemerubire ya nyasaye igo ntukonya kusuma nyasaye magoso emerubire nde kende gonse yakoba togianjirana na ande nturi gukumoya onya ayiaba na ande tugotema twasimeka nyasaye na bagochura ni kibesiri kiayete igo turi ko bangekera ature bono nturi guchikorema ukatogendere kore bono asensemo ya bune kemali kire mugondo gaiga oburendi mboro bori bokorekana ngwante ino gase ngo chinkukorero kero oburendi sinyecho getaito oburendi bori iguru asensemo yo kuburuga ngarengo kuburuga bakekyukambe kyabagwati kuburuga ekyukambe ko kuburuga biya kabere mwakorana tikere tibweta tina kuburuga liuka no gwake burugire mona burugire kabere bono ngetigete ngatore baka kere gwiko bono mutinyi ubuka bono korego yo gatano yo stakiaire nande nembe kekemerike ya asensemo yo boibi korate byango boibi mbororo gosego chaga iga boibi mboyo sana asibuna seita
bantu mbali gotoyibera cucumber bange kogara abande bakorora nganke bwatie ni meaning mbona barachi gukemanya buya andakerero yo kugutwara ukukani bali bange bale seita batamanyeti baronda kwere so buya gwe cucumber ekoranche ni manyete ogwo imemono ani maito buya bwaye bono bange mba maiti bali koiba mono buna bono simegetiga tindanyora magana goteba ngakiguru muna bana gismegetiga cucumber kingor ndara no ebune kibuna kwa gituga nge bwato bumagugete bukubita akero kurusi mugondo igo konyoro kwarura gose igo gotekia rugyoka nabo gekurugyoka ndori kwarura nane karoge ko enda nturi kugesibi no kusibi ko akaronta tuju kukire chiro ngo kera buna kerego urigo genda utumika kamoito kaye ukebangusa egere kiaro kana kire smart buna kiabere kibono genda tukuna kagoranye namagwa inare kubeta kangu gwage kun ya nande kurende kana kwage twangia ugata mawayu nanyora kali kwarura kana ataka kumanyanga ni go chukwanya rusi wasena kigo wakora igo bono nande nkiora nyara kuba gotebia asubule ndi kurubu no gusimeka wikabaka bono igabona gikire igato tarashi wika asense moyo gokonya asense moyo mubire gusana asense moyo bone bravo na eresa abantu bande bari na ikagoteba nande ngiruba irore uburendi butakete mono ikiukambe kekarogia etaniri umutoyo nanda bo comment umute for example umuntu ukurigerera bora umuremi ararigereri magayana nabokora sigia ikirego gya kurru muturi onye kegendete kwa mago kementera gose okirari gucia sumutonde negere ogendera go gisibera ngitagiti nande giciko kora kira nensi sikiarure gobono gitenkigwete kwa makere ogenda gokaroseri kegendere kwa mabia ende genda to kegendera gwa keche kibona kiamete buya muna pene vitire somurimi mono muna gitamete buya muna asalire somurimi ona mona kere mburere nguswa ikikambe gikwa mabia sana lakini kere mburere nyinge ego gikwa maiga twasinge njongeta getina karoki okendu mono na mono to siari tiyo gotoko gese sawa no kurabwatereraga buyo mto Dismas turagenda sumotumuka ke ugoto guchikwena sensemo ya kabiri ya ugesesemo ya gatatu no chikwenda gototebia amange igo bano mwancho muriria umuruburi orasembe no muruburi buburi minobonda uyogo chira butambiri kole chimatatu chinsebere chamagoroba asto usangana ukwana mange igoro yoburimi au ime yorogongo rwetoro Gusii konda sikulera rero mwancho muriria nitukwana igoro ye cucumber tuchikumanyanga nikyo konya aso mubiri ubunaye mwanya bantu wagenda kutuwatia asemetando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asenseba ya YouTube Ndizi TV News nabo na botomera SMS kwetera sena mbeyo era screen ya ugabu nabo na botuwatia asemetando yetu ya website na www.ndizitv.net igo bana tietora nda semetuboka kigo ngoira na tuli Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene nagokurengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechinsemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi kuikira bono ayabuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire
Boiga na bokugura Chikatin Road, hood screws, chigulu chonsi, door locks, pipe wrench spanners, screwdrivers, Banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, Gusua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Mwancho umurigereria ninga nkagerete no genda to kwebulia igoro yekemerigie cucumber kwaganyirira mono kumanyanga nkio konya asomubire konto asira senseme ya stoch kwemanyanga ningia konya asomubire litangani mwancho umurigereria cucumber nekemeri ekiya mono nande buno kero cheiga kokonya kira asomubire natali umubire buka nonye nabasubati obusyobo igogotera gwetera se cucumber kuri nento manya mangi kuri asumburi mitatu tebinga nekena yonsi ngoto kale boigo igoto bwacha se mitando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bwana gotomera SMS kwetera se nambe yo era se screen ya ugabu to basiko gotobwacha ase website yetu na www.ndizitv.net igobono omulimi to kora tebyango kora tusemyango asensemo yigatwikire kora tebyango nki cucumber okonya anene mono ucha somo bero mwanya bantu cucumber egenga ubune nyanya kengente getangane kabisa na nge nyanya kero kubeka chinyeni na gokoria kere kebese buna kere go fresh usoke okebeke esichine ndagereime ende yonsi okorosi buna ritoke enyama ngeni chinde chonsi okorosi oge komeke korete yaba iginga bataisa ge korosi umubero itobia yatokonya na samarwiri ngogwenikira marwiri amange ase tunatumenyete iga nakie ko rabanya gitari abange bansiri gutumeka imeri ibito kuri mugondo bakogenda bachikotumeka barwareria abantu bekora banyorire nk'abantu abange banjiri kugora chindagera kire free kibone ndagera bune yere direct kuri mugondo okonyore ndagerire ngiya okogenda ari kwechiro kweka kwagura kwera kwata kuneke bese nabo gusambe nyama yao kwarete cucumber kebuna kereiga wagekenya gwakora kwabe nyama ya ensambe ni chinyanya ni getungo wakeri kabisa cucumber kana bera abwati buna uweso ya inere onye kora ibiye kana gokenya kigima kwari wakora yagokonya asungu sibya kiasidi kiraso mubere mono abantu bobwate mechando asenda abantu mbaro abange bakire asende nje muno muremi gwe cucumber na konyere amawaida nande bairaneri ngambi ya mono gwetera cucumber abantu bobwate chiari sabatari korara okonyora asari umubere yasina roro okonyora gindo guchigosiara amache konyora agomete buna rigoko cucumber kekero omuntu agokirikere fresh gakonde gia control umuchandori konyora asari ara ororo kere kwekere ndo gugosiara amache ari amaruro konyora ngumuchando itokorete kitoyo cucumber nendagerengia asitorentu muna abaremi nase bari bakuri abange baitomba ke maiti bagokerra gusaigo batangi ntukieke igorende mwanya orira mawaita gwetera ase itukuria rero gwetera ase TV ende ya Ndizi na bondo che umulimi tabande bakumbulia nga cucumber kingo saburukere buno mwongo ngo saburore musaburukiye kora batari yango gekoliye ubona amasaba wose ngo saburu cucumber tekras mo sabore at the end of the day na bonda ngo chinde ko boro practical gaiga buna na bongo kiri buna kirega ngo gibuna ande ko mugonda mboro kibuna ngo getakuna erinde mwegene ngatari yango somie gento asinginje yokungaineri yango somie gento asinginje yoko semia abantu baminto nechinga kichiko bora chiko toka ko ara kucha goikerwa abantu abange buna bono muranyore gwetere TV ya Ndizi teri raisi lakini gwetera rende TV abange banyorero mbanyoro bosemi na intuna baremi tonyore injira yogukina keboremi asengencho aba keratu anyorera bari bamanyiro buya bwenda agereye ito dokorosi mugonda entro turanyare ko korati entro turanyare ko penedi una bari Embi yamwana wana yo kwigure mwancho mulira lyanga ntochikonyara ko batoko igwo rero tuko chakira mulimi ito nero rachikonyara ko bago to testeli
usanyara ko bagagotorokia nga ekamerie kega gose cucumber yega nkuri gwere kere mbese tarasimo yeke hande tuchikumanya nanche nichikumubwate singiunga nkwansere endeli mwachumbuliria ochomotare usandake nabo gotara guchichiraria sago supply nako bagukugura elinde yokonye asomobiro ngo makora tebyango umbulimito asensemo yobonya wageture ko mugondo gaiga ngayogo keira cucumber ke nimbwate chikasoma nkona market na send tutialia mbwate barire dibuna bono ngwa kesimi na bate nimbwate cucumber ke isaine bunyingima basi bonto ntebe ndeterekia 500 ndeterekia 1000 kulingana buna aratebe ondekia 200 ondekia 100 ondekia 50 kulingana buna uwezo wake akorete ile gakora bole bantu bakora biashara ntorengane tio ndinaro konyoro koire gake ndinaro konyoro koire kengi igo bono nabo enko nyinchireyo igona abantu kwira sechiro andaka sekenyoro gaiga abantu bari bakuguri cucumber yiga cucumber ke nkongori bale muna abantu mono bamanyire ubuya bwe cucumber ngoche bale gaiga mbale mbwate nkoneri gaiga bono natwa naho nerikia abantu babankaga abangi asengenjo bali bagocha babwate mechando buneyo nonye ninka family mbale bakongori asengenjo barabumbaroro bache nacha kweresa igoro yebugima bwe cucumber gusubuya bwe cucumber egere bakakemanya nero bono nkongori bale asengenjo yo support nanje nyore igento nkobeka mubuko egere abana bande banyore none sukari banyere echa buno ganda tokora obulimi oboiga kirarituko obulimi au buno bono bwe cucumber andake yago konyera kulikana no monto ya omega si gose ko moike barua kiapo tambe na nyore sabuni usana ibyo ko gwekore gasi ase gasi bune yiga yo gusibere cucumber goikori gyo monto omo ekonda elinda kubwatisi gusibere cucumber gusiko siareri ogo nabe konyarekana singinje gusumeke imeli ebinge tinkonyara gukora nchibieka konyarekana ande chibese onkurusi gwetere binte bingusumeka nano onkurusi nanyora kuruona kana umulimi uyu mugose oyo gochanko ekonda umbwati sirende gasi igere ya ngorrovera tinkonyara gukora nchibieka igo bulimi obo nkogera bole nanche na imbro y'umuntu namwaka na chibese tuko siringi 300 gusumia 250 na twigwana okore gasi ukasa 8 ogenda bwoye nanche nagenda katu gutimoka gokira umuntu onyorire egiya guchira agochikuria na sensemo buno gwati kuna kwerere igo gwatitebiringa obyambororo gwatebiringa ya okonyere kwalikira umuntu kuna koratebya ngo ntubwate abantu omega nduna extension officers kusenga abamanyi kurwa sensemo eye county as a sector yobolemi bali bagutarira abalemi bunainwe bacha kubasemia yemeli biri mutagete gusumeka babatebyo kwa makwaye nandanda kasimora nyori chiro nande gusia bataina kigega niri gusumeka kwanda ke kwanya konyora abantu buna bagosemi na ukumanya igori yebe no koro bolemi bwa karo muchaka na chagite na ganetia ba semi abo nkabaliginje bieka nkagenda bakasi bale nkababoni tato chako bolemi bakangeresa buno mo aka makore narore aiga chips kambi busongali aiga kati trensemo kagenda bako koraenda ande agriculture training center igorogali ATC ase kisemina kinyinge nkonyiro bale bandangiri nanche naenda nachikurigererie ebintu bina bisimekire egera nanche nanyora obosemi kurwororo ende nanche nacha bwacha konkonya namono nkogenda orogosoma narora ase ngira ndete magiga kuseni kimbwene tagokora nanche nasoma ibintu kurwororo egera nanche na menta obu yase kemerikirkia nengenda tagoko Totebe nko kwa no maite igoro y'abantu abaiga baguswa kuri obosemia kurende kuratebya ngo mate bunoro mulimi gose buno genda tokora bulimi obuga nubwa tukugani kwao gose kugania kwa on behalf of abalimi bandi kuratebya ngo na kugani kwao guchya se serikali ane mono ye county ngoro kyoko buna guchya somo gavana guchya se kuratebya ono nari kubulyo mo umnabono mo MCA ito Wilfred monyenye yoge anale kubuli ngati kana yararigereria abalimi bale serious gukora ubulimi nobo mune county ya Itogaiga banyare kuri kinjera baranyare guto support egera itogenderi gukora ubulimi obu entonyare kuba tokonyorere sabuni nabandi abange bobwete batwara omoyo gwetera asubule okonyuko karanyare gutukonya nchirende yonse igo nabwate chinga kinyororo cyo gukora cyo gukonya kubude ndi gavana ya ito Simbarati nero nyoko nyara guto support ikora ubulimi rero no na ubogo na bwa konyira abantu abange banyene rero buna kuruga ko endaka andake na baranyora mu waida na eresire ekiukambeke abo konyora mama county bunaro na kia kumukarangera ni chingeni endo koraki
oragera nebimeri bindi ebinge naereseire igabe bakurigerera Ndizi TV ribati mugete egere barora obosemi boria abaremi gose challenges tugwetera banyare support se baranyare bune serikali. Mbuya mono sana igo kuno gukura umurimi itaruri gociase umugabano itobe county ya Kisii hanyara ko bagakubanyura barubuna abaremi nabo igokurigereria emero buri bune yiga na kumanya nkikerie abaremi bagwetera igo bono korate byango umurimi itonga bunore ibuna gwakora uburimi obuiga cucumber ne bwate profit kwekero gwake sabu buna gwasimikire gocho gwakera le bakagikiriga go konya kerencherende go sokonyara gwakorera sara cucumber gikiamete nkebwati asara goikonya ore chibesi yaona ande goikonya ore chibese na yora gore no ni statio sokeresa abantu erinde abantu baroranga umuntu no yo gokora uburimi amaenenere na bwati tofauti na banga buno yorikire igo nkebwati asara kuri kwecho kerende biya ebintu bigotoka mono mona abarimi abange bakoba kurema ebimeri ebibike nasinga inju bitagete chibese chinyinge goikotu ale chibese cyamario goikotu ale chibese capital chiuma makunda gochaka amangana yo kugoro ubuyo kugonyara gusino mugondo buno yo gokondisa nabe kunyarekana tubwati umugondo lakini uwanchi tuguremi nabete getonyo lenjira yo konyoro nyendiye county yale gotokonya muna bono for example nyore greenhouse nabonda benefit sana bwetere imeri ebingo ikerere challenges to gwetera bona bona amagena umurakera anyore kubwate gesima obeka otware greenhouse nabo go fight ka egere kwagendera koni binte sichiro kirengaki toko misi buna matukande gwikirekera umurakera twa misi utagende ichiro andake ogosaba kwa ogose inkioranya ko bagosemya umurigereri tubigeta seni kya Ndizi TV nkorokyo koiga nare gotebia abarimi baitu bari bagochaka gukora uburimi tiga babe serious no uburimi no buya na inde kora abokore asinchira yo bungaini goiko bogokonye to gukorera asara una bono sometimes abantu ko banganche ko tumugondo kandi usibe sorro na ndenchi ko konyora gusina ndengina ni cyane nabo bwate challenges lakini ko kore tumuke to koye goikonyora siringi 200 ne faida ase ebimeri bitogosumeka bari bakochaka bagochikuchaka uburimi obu mbari neri bagali uko anye batagete ko muko umanyi mono bakonyora na karo batanyora ti kweteresimi na ugo banyori mbwate Kisii ya nengo beka online ga karo muko beko nyebeka abo ese screen ya Ndizi TV rero igo uri utagete kumanya uburimi utagete gukora uburimi obo bokoboke igo na bagocha sende nyare ko mama waita nera nyare guchaka uburimi obu agendere kusuka step by step egere tokoreki ari turanyale gwekonya mbia mono sana Dismas asokuru baseme bunubu nabo igongo gwakirambia mono asogotwanjira utara bakamugondo kwa ugaiga asonya ko batogwesemya amange ko ntu tarachi gukora ndetora base ora twiki ukambe kemo or kyumurireria ngankuri gukere ande nawe ora yari nari acho twaro moyo yubo gocha gotwiki ukambe tara ngorore kiliora nyale ko bagokuria ketali to chuko tweke neno re tasara ngerie ko takuna sebono iga no mwancho murireria oino murimi to nyale ko bagagutara gotwa ekyukamba tigatwe ekyukamba ekyo tonya ko batokoranga ekyukamba kiga ngwansa kere ngorie gukere naboge kuri ukibese buna totebi na tukumanyanga mangana ya gotaina yekene kera likyukamba ne litunda igo bono omwancho muri kwa murigereire iga gasto ko danche nta torange kiganda igose na bwana igo ngotakuna lyo kana takuna nambera ande bono nigo gegwansa el producer ya nen meth aga korokunga meth na baigwete mwana rara igwa kurinde goikanda akora kuruga iga omwancho murigereria elinde limanye ko monyora gukigari nere nanguchinde ko mwana amura kuminga tinamwa kore ninchi ko mwaga meth to base koigwa batemono nyaka bagoko tinyoko to bwataga bubuya go kanyaye ngo kwatore go murimi to onyaka bagakori ngo kwarore nga ngono roje na mai go kwarore ngangoli ukerekere kebese nane nigo gegwansa nane go konyekere nane ngibwalti acid ngo tinga nigo kere kioro kigimo murimi to akega konya magana mange yomobe ngo nabo gochikwali gae botambe njego ngukole mara ngukole botambe ngo monta kwante gukora kuragira umenye kuri
Mbia mono sana umurimi twasiri tukuria rero igo wanara iyo konya ko SM ya kuruga iga imege taseni kya Ndizi TV asomorobere Oboremi n'Obonda oyo wochera botambiri tukuria chimatatu chisebere chama oroba asto gutalia barimi beitu twamanyanga Oboremi ngaibwo ikire nande ngaibwo gochikotoira gochi nande bwo nkiana kia barimi betu meteri kwende kyabuna gokonye kabare kurwa sector gosa sense meiga yo Oboremi igo wana konya ko batogwa kora buna twalire cucumber kiga twakora kinga cucumber kenguri ukerekere kebese nande nkwansa kire igo nyogo getete gokenyora mutarire okenyore gositara se echichiro onyakoba gokenyora kukwa kerole nabo gekoroka naiga hayaira CV chaka kurikere kebese to basiko chukuganyanga kiye kugosunya kubolinga ngento kike igo manyanga Oboremi na obo ikirega iga aseliro balito lya Gusii to wata semetandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News tutumere SMS wetra sena mbejera za screen ya ogabu to wata semetandao yetu ya website www.ndizitv.net wega to basiko bakombate semetandao ya Facebook Mildred Momanyi ene to semie na kwemanyia mange wekenga kiende nainde litukone chinsabuni cha lero bye bye.